Jam 3 biasa. Alhamdulillah enggak. Satu disambung kali 3. Panjangnya dari depan sampai sini. Kayu kabeh iki kena. 1 meteran. Apa? Nyaut paten yo. Nyaut goblok. Syuting. Ada lah. Itu paling. Kali. Mungkin ada Pak Saiful atau Sinten yang foto Cekel enggak? Cekel enggak? panjangnya dari depan sampai sini. Untuk angin puting beliung terjadinya ada di 2 tempat di daerah Kecamatan Kesamben. Yang pertama tadi kita di daerah Pojokrejo, lebih tepatnya menimpa fasilitas umum, yakni masjid. Kurang lebih untuk kerusakannya itu rata-rata di atap, yang membutuhkan beberapa galvalum atau besi hulu yang biasanya kita sebut. Nah, untuk tempat yang kedua di sini di daerah Ngemprak, di desa Kedung Betik seperti itu, Pak. Ada berapa rumah, Pak, yang rusak? Untuk yang di desa Kedung Betik ini alhamdulillahnya itu cuma 1 saja yang terdampak. Nah, untuk beberapa rumah yang lain hanya genteng saja yang pecah-pecah seperti itu. Ada korban jiwa, Pak? Alhamdulillahnya tidak ada untuk angin puting beliung di desa di desa Kedung Betik ini. Hanya kerusakan di rumahnya saja. Kalau terbang sampai berapa tingginya? Kira-kira kalau menurut warga dari kita tanya di kronologi awal tadi, terbangnya sekitar hampir 10 meteran. Memang kencang sekali itu? Sangat kencang sekali tadi.
dasar itu hujan sangat deras disertai dengan angin dari arah timur masuk ke barat, dari bawah kayaknya itu langsung naik ke atas ya itu. Ini yang rusak menerjang apa ini tadi anginnya? Teras masjid, serambi masjid dari sebelah timur. Berukuran berapa itu? Kalau lebarnya itu kurang lebih 7-8 meter, panjangnya 30 meter. Ada pas kejadian itu santri di mana semua? Ya alhamdulillah waktu itu santri sedang sholat asar, kemudian berkumpul di masjid. Berarti tidak ada korban ya? Nggak ada, karena anak posisi membaca sholawat burdah waktu itu. Kalau hujan kan selalu membaca sholawat burdah sih. Untuk yang kerusakan selain ini apa saja, Gus? Ya Tiang-tiang alhamdulillah, hanya ini saja, sama itu yang di depan itu gapura itu, gapura depan itu. Berarti hanya bagian teras ini Bagian aja? teras saja, yang dalamnya nggak ada kerusakan. Alhamdulillah. Untuk kerugian ditafsir mencapai berapa, Gus? Ya kurang lebih ya 60 juta. Iya.